Double strike. Double strike, Cok. Double strike. Duduk aja, duduk. Biar mantap. Woi. Double strike. Double strike, Cok. Double strike. Mantap. Mantap, Cok. Dua kali. Mantap. Mantap, bro. Keren. Besar dua-duanya lagi. Habis pakai sandal. Ya, tapi kalau coba sana tak punya harian itu. Ya, ini. Mana? Oh, ikan itu perahunya harus itu. Oh, ya harus itu ya. Iya itu. Yang dipakai yang iya itu. Habis itu kalau sudah pakai taruh ke situ enggak? Iya, Pak. Iya. Aku kan tinggal di pondong juga. Hah? Tinggal di pondong. Aku anunya Mansur. Kenal gak? Yang tukang ojek kemarin itu. Aku rencananya gitu. Tapi Cina di rumahnya itu Naik berapa? enggak juga sih, yang kecil lah, yang kedua orang kan dipakai mancing bawah itu. Strike. Iya, benangnya. Cile. Gagahnya. Biar bocor nabannya. Kalau udang kita pakai yang makan ikan kecil ini. Itu apa kalau itu? Berapa tuh? Ada ya ikan besar di bawah ini, di bawah batang ini. Strike. Kalau rentong dia anunya. Aduh, lumayan. Tapi ada waktu yang kena makan dia. Pindah lagi. Dia bergerutnya. Kayak kemarin. Kalau di tengah-tengah itu kan Jarang gitu. Dua orang, cuma satu kedua kita mau bersaing kita. Strike. Sama itu sudah pialanya. Mantap.
Mantap, mantap. Oh, udah ada kapan? Ya taruh aja situ. Sikat, strike, bro. Yuk. Aduh, aduh. Dari tarikannya nih. Kecilnya. Buru-buru. Apa ini? Buru-buru. Ih. Ada buru-buru nyangkut. Tih, kok lepas dulu ikannya. Rakus di sini anunya, barnya rakus. Strike, bro. Wah, besar ini. Apa nih, anakan semua nih? Anakan semua. Siap. Jalan situ. Strike lagi. Wah, Besar itu. Wah. Lumayan. Sih. Rata kiparnya. Mantap. Berapa dah? 6 dah. Sikat, strike lagi. Tarikannya luar biasa. Ikannya juga luar biasa, kecilnya. Ini belum ada strike ini. Syukuri aja. Oke. Strike. Ini. Bah. Aduh, hai. Kocolan lagi nih. Bukan babong. Luar biasa.
Babon. Besarnya. Babon. Wah, dia besar-besar dapat teh. Babon. Mantap, Pok. Berapa umpannya, Pak? Nah. Strike, Pok, strike. Babon semua. Babon semua. Borong kecil aku. Barakuda kalau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bro.